guys, welcome back to my channel. Ia video anga na·simangna dingtangmancha angni ripeng ba angni viewers-rangoni saksa request ka·aha, na·ara mai ma·mal, na·ara mai banoni, aro mai dakgipaoni ineming angni viewers-rang ma·sina skani gimin anga da·alde an·tangni gimin na·simangna aganatna gita sikenga. Angni bimingkon Fortius M Sangma minga. Na·simang namen ma·sia, na·simang angni channel-ko nisorongenga, aro na·simangna anga video ge·antian an·tangni bimingko aganronga. Indiba anga an·tangni songni gimin aganatja. Aro anga an·tang maio, mai dakgipa ma·malchim, mai toromchim aganatja. Uni gimin anga na·simangna aganatenga. Angade Dogaon minggipa song chonaoni ong·a. Ia angni songde namen chona aro namen backward ong·a. Poraia skianio chingsongade namen ja·manchakgipa song ong·a. Mo, dake graduate ong·giparangba dongja ingipa gitan ong·aia, nil ong·a gitan dakaia. Mo, uandake chingni songara Assamni ong·a, dake Kamrup district-o ga·aka. Kamrup district-o ga·akenchim ong·oba chinga cha·om, ringom, re·nakom, tunakom, dake agangipade ong·taija. Mo, dake agangipade ong·taija. Uni gimin Kamrup ku·sikchi video taribo ineming request ka·atpanabe. Angade man·paja mo kode. Ua side, dingtanggipa side jolchinisan dake agangiparangde ong·a. Angade Kamrup ku·sikkode man·taija. Even chinga Kamruponi, Kamrup district-ni ning·ao ga·akenchim ong·oba. Angni pagipani bimingko late Grenendra I Sangma minga. Uade ia a·gilsako dongjajok. Bilsi gnina skang ua a·gilsako wate re·angaha. Dakemingde da·o ango ma·gipa aro angni abitang donga. Dakemingde chinga family, happy family ong·a mo, sakgittam sandiokona kusi ong·e dongenga. Dakemingde anga Christian ong·a. Angaba mo, anga Christian, Robibar salo giljachi re·gipa ong·a. Sonibar salo giljachi re·gipa ong·jao mo. Anga Robibar salo giljachi re·gipa ong·a. Angni ma·mal, anga Baptist ma·mal ong·a. Anga maina Baptist ma·malo dongachim, anga na·simangna on·tisa aganatna gita sika. Baptist ma·malo on·tisa maming neng·nikanirang dongkalja. Bebe ra·anirang salvation related message-rang uamang ong·en skia. Uani giminsa anga Baptist ma·malo donga. Mo. Aro anga an·tangni bebe ra·animing, Baptist-rangni bebe ra·animing apsan ong·a, jokatanio. Mo. Salvation message-to, dake uni gimin anga Baptist ma·malo donga. Iarangsan, aro maikoba uina sikenchim ong·ode, na·simang aganatna gita man·gen. Iasan angni giminde anga na·simangna aganatjok. Dakemingde, na·simang sakantikon chakchike nianina mitela.